sasigwele sukele kuni. Awembi yamasoja. Impi yamasoja. Embi yamashangane. Impi yamashangane. Awubane soku. Ubani bekakhala jaybe. Impi yamasoja. Awembi yamasonga. Impi yamasoja. Embi yasekepta. Impi yaseketa. Awubane soku. Ubani bekakhala jaybe. Impi yamasoja. Awembi yamasoja. Impi yamasoja. Embi yamashangane. Oh, ebahlalini andiniboni. Ebahlalini sibuyile abafana bakaNgcizi enye iveki yokugqibela kuFebruary ke bahlali sibuyile. Weekend guy khona studio. Udlamini ke khona namhlanje noqenge basebambekile izinto zomsebenzi. Kodwa ke bahlali noba abekho ishow yethu must go on. Ezibanibona ke bahlali ezibanibonile na ku-intro. Siqala ke namhlanje ngezithomas. Apho izithomas ke senze i-rundown in terms of kwenzeke ntoni kule veki sisuka kwezithomas. Hashiva Taimane ubuyile ke bahlali. That should be a celebration to his fans as Thomas, knowing ukuthi ngumdlali omnjani. Maniphinde nditsho uHachiva Taimane ubuyile ke bahlali. Hopefully Thomas fans nonwabile. These are great news for South African rugby. Thina ke baxhasi nabathandi balomdlalo sobizwa bangumbhoxo. So nabe kakhulu that uHachiva Taimane ubuyile from France. Hopefully ke mhlambi ke bahlali angakwazi ukungena nakwibhokobhoko asazi. Kuba yena noko akambanga ke but ke uRasi sawuva ngaye. Ezinye indawo kuzithomas next game yezithomas Lions. Damn. eGauteng. That's going to be another cracker of a game next weekend ke bahlali. Izithomas ziyenyuka ziza eEllis Park kwakhona. Ezibake siyazi eEllis Park is a bit of a cemetery for visiting teams. Asiyazi ke izithomas baniza kwenza njani. Ningoyike guys ke njengoba ngibe izikhipha zezithomas angelibali ke neteam yami endiyithanda kakhulu. But let's just do a round up in terms of kwenzeka ntoni kwi-log. Izithomas zingunumber 1 kwi-log. Izithomas ke bahlali currently kwi-URC log zingunumber 3 kwi-log yethu ye-URC with a game in hand ke bahlali. Bana 36 points. I-Leinster ina 40 points, then iGlasgow ina 44 points. Izithomas khange zidlale ke last weekend, ngingazaphinda zidlale kule veki. So at least bangafika pha ku-40 points this weekend. Base number 3 kwi-log, which is bahle. We can't falter izithomas ke guys. Mhlawumbe ke naxa kubuye noHachiva Taimane izinto zizawutshintsha. Kodwa ke bahlali kule mpela veki singena kuyo. Izithomas zabe ziphi eEllis Park eJohannesburg hlala neLions ngo2:30 emini. Emveni koko zilandele ziBulls versus iSharks Loftus Versfeld team enkulu ke bahlali. But otherwise kwi-SA Shield iSharks is on 16 points, Lions 15 points, izithomas 9 points and Blue Bulls 7 points. I-SA Shield ke bahlali ne-URC log point a little bit different because SA Shield it's all about performances against each other, meaning that Nina as the 4 teams in South Africa, how many points have who's won, who's lost. So yamba ngolo hlobo. So far iSharks are 1 point ahead kuba zibethe izithomas kabini. Izithomas zehlile zingunumber 3 ku-SA Shield, but anything can happen with this last round of fixtures coming up. Moving on ke bahlali, ezibanibona ngibe iteam enkulu, iteam endiyithandayo. Iteam esibizwa yi-Vodacom Bulls based in Loftus, Pretoria.
akho nto much ke to be said about i-Bulls ke kule veki because besikwi-break ye-Springboks, ye-Six Nations. So iteam edlalileyo only was i-Lions neziTormas, but nathi ke sidlalile siqubisane neBoland, just a warm-up game, and the play and abahlali ke badlalile ke just to keep the fitness up. But otherwise this weekend sibambana ne-Sharks ke bahlali. Kake ndinixelele nani uba kulo mdlalo we-Sharks, i-Bulls versus i-Sharks, yeyiphi itim eniyibonayo? Obvious mna ndi-biased mna ndityhala i-Bulls all the way, zabe ndise-stadium. Nina guys nijonge eyiphi ke nina abantu bathandayo umbhoxo? Nina abantu bayisapotayo ke le nkqubo siyibiza uba nguNgqize, cela nisiphe ulike, usubscribe to the channel ke guys. Nge-subscribe manisapote le nkqubo yethu. Abanye abekho but bazawuphinda babe khona mhlawumbi next week. Sawubona guys, sawuqhuba oQengeba, oDlamini noGambo aba bakhoyo baphambi kwenu. But into esiyifunayo ke bahlali, as bathi siya kwi-season ye-Springboks, yasondela i-Springboks ngoJune. First fixtures are in June, July, somewhere there. Ningafiki mani phana ko-Black Friday ni-misinformed ngoba ni-players ezi-on form, kwenzeka ntoni. Obviously as baniyazi ba i-Blue Bulls azikho sefomini kakuhle. Singena kule game yeziTormas, sine-injuries to crucial players, but asikadibani ke. And sesiyidiscussile ke lento kwi-episodes egqithileyo that ucoach we-Bulls is really the right man for the job. Asikayazi ke nangoku abahlali determination ngolu hlobo sime ngalo. Otherwise i-Bulls kwi-overall we are still log, which is fine. We're still qualifying for Europe. See, we're still good. We are still in good standing. It's just that funeka maintain. Although we-SA Shield, ngunamba mgqutsu guys. Which is not good for our franchise. We can't be gqibeleni kwe-log, but ke sawubona ngocoach bayithini into yakhe. Otherwise andiyazi man akho nto ininzi kule veki kwi-Blue Bulls. Ii-players ziyabuya. I think only player ngoku oshotayo bayibuye kakuhle Cameron Heinekom no-Erich Loga abuye kakuhle, but bobabini basendleleni ebuyayo. But le kaCameron Heinekom i-injury ngathi yasokolisa yona kakhulu, but ke sawubona ke kule veki uba uJohan Ackerman uzasiphathela ntoni. Hayi ke bahlali, i-Lions ke kule weekend ziphuma kuyo zenze into ezintle, into esizithandayo abantwana basenze sathemba kwi-future yethu as abaxhasi bamabhokobhoko. As you can see, ingxaki yam kanti kabi naso ke isikipha se-Lions ke bahlali, kodwa ke siyeza naso. I-Lions bethe i-Sharks 34-22 over the weekend with Mone van der Berg as man of the match. A very composed performance from ebantwaneni, able to take their chances when they presented themselves. According to Nintendo kakhulu, because i-Lions, they look like they are well coached, well prepared. I-first team yabo was playing against a weekend Sharks team, of which goba ingxaki i-Springboks zisekwi-break yazo ka-February, which means the whole month of February abazodlala abanye kuba bebe-busy last year ngento ye-international duty. So sesitsho kamane oMone van der Berg sibhokobhoko elihle elo. Abantwana ke oQuan Horn ngabantwana abahle fondini. At least i-team funeka zikwazi unantsika uwina at home. And ke nakule weekend siya kuyo iziTormas ifa zijonganga abantwana bangaphinda bathathe eza points pha kubo. But ke baqhuba kakuhle bahle, bangunumber 7 kwi-log, kwi-overall log bakunumber 7, of which basa qualify for Europe. If they keep going mhlawumbi ke next year bangangena nabo kula nto kuthiwa yi-European Champions Cup. But ke kunzima, ziyakhamana ungena kula Champions Cup. But ke sawubona ngabo ke bahlali. Akho nto ininzi yothetha man, bahle abantwana man o-Arsenal ndabakanye bayaperforma these days. Bayacaca uba ngamabhokobhoko apheleleyo ngoku. Ayisekho into ethi hayi Slindo Mahelbre abuye oFrans Malhelbre. Akusabuyeki ngoku because oMahelbre badala, bakhona abantwana. Khona iimveku ezikhoyo zikwaziyo uyibamba kumdlalo, ezikwaziyo uwina iigame ezinkulu. So ke bahlali ngalo mazwi, hayi man masimuvele to i-Lions, i-Sharks. I-Sharks uJP Peterson zibethiwe i-Sharks zi-Lions 34-22. JP Peterson ke uzama unika amatyenjana le nto kuthiwa i-game time, ixesha emdlalweni ke bafumana abantwana. So le team yakhe ebedlalisa kule weekend ibingeyo team yakhe epheleleyo because siyakolisa ba overseas kwi-holidays zabo. Wonke umuntu use-holidayini aba bazi-Springboks, ezi-Springboks ziqinileyo zikwi-holidays zonke. So kufakiwe ke abantwana uba hayi bantwana khanike nizamazame. But into entle ke ngalaa nto uba uJP ubuilda laa nto kuthiwa yi-depth
nansikeni yakhe builder i-depth kwi-team yakhe so that at least in the future bakwazi ubambelela abantwana xa iSpringboks zingekho anyway starting ngoJune xa phinda kubo-URC abantwana bakhoyo bazawukwazi ubambelela baye phambili ne-team so at least it's not a bad performance but it can improve but first game after break for abanye because I think aphelele fast bekhona so sendisitsho ke it's uJP still building noko ayityhafisi ngolo hlobo ayothusi nokungothusi xa udlala i-B team yakho at least ubethwe yi-A team ye-Lions nango-Lions ibe ngabantwana nje kodwa ke intle mani bahlali mani isaya phambili ayikami hey yeah no 42-21 Ireland You. better England at Twickenham hey asazi ke bahlali unganiboni nihleka nje sixakiwe si-confused in terms of England yenza ntoni apparently England is coming to South Africa in June for the Nations Championship. Bekusithwa ke last year England is a Springbok beating team. It was at this moment that he knew he f***ed up. Asazi ngoxa bezawuxwaywa yi-Ireland baxwaywe yi-Scotland baqala baxwayisa iScotland qala beke ecaleni kwafika Ireland at home yabanika 40 points. Steve Borthwick asimazi bakwenzeka ntoni ngayo as an observer obviously as an observer from our side kuba singakhathalanga yonke into eyenzeka eEngland but hey uSteve Borthwick andimazi uxakane nento uye wathi hayi babethwa zi-better team all of a sudden ngoku from winning 11 games in a row to losing 2 in a row kuthiwa hayi ngoku bethwa last year bane-bomb squad mhlawumbi coach ke ubhidwe kupika sazi ke bahlali ezibaniyazi uba zawukhamana apha ngoJune for the Nations Championship xa bezaza kwi-Springboks so to make sure uba but ngoku xa sikopisa ngoma-Ireland babetha 40 points at home orasi ke ziicoaches ziclever gqithi bajongile babukele kwenzeka ntoni asiyazi Steve Borthwick asiyazi uba uza nenye ngoku uza nenye tata uza nenye uza nenye kakhulu futhi Uze nenye. So okay guys 42-21 Gibson Park exwaya England imagine no Gibson Park for after bebekwe ngoSasha banikwa i-yogurt Sasha fine bhe kunala yogurt Sawuphethe ibhola. Uvula apha iyonke. Uvula apha iyonke. phinde umuntu aphakame egadeni akwazi uxwaya i-England asazi ke England bayi kwenzeka ntoni ngayo but Ireland guys it looks like it's improving but awuyazi ke Ireland nayo ngezinye imini iyatshisa ngezinye imini asazi kwenzeka ntoni but ke I feel like la coach kuba ke bekhe wathatha la break yabo ye-Britain and Irish Lions uyazamazama noko la Crawley ka-10 umhle kulana Prendergast uPrendergast unayo indawo ejotshe this le weekend njengoba uCrawley bekhona kula 10 ayishe maybe stable inantsika unumber 10 sensitsho zikhona ke ne-rep around uCrawley azamileyo abonakala ba u-16 khona pha coaching team so asazi ke sawubona ke Ireland uba izaw improve ithini because into mandi ke bahlali nabalandeli balo mdlalo sobizwa umbhoxo wethu semninzi kulonyaka imatches serious ziseza after 6 nations kuqala Nations Championship biggest rivalry after that Northern Hemisphere tour kumnandi guys kubhotyibhityu le seasons in game imidlalo yethu mininzi kukho ne-Australia ne-Australia ikhona after i-Nations Championship Australia isifunile ba masiwela amalwandle siyodlala kuyo Australia home match yabo nabo basifumane iSpringbok i-benefit ba la mali ye-World Champions kaloku ba nabo bayifumane so sizawuwela ke after i-greatest rivalry siyawela kasibuye eAmerica si-Australia dlala no-Australia then ngisiwele si-overseas for end of year tour lixesha ke likaRas ba hayi makaphe abantwana ijezi mhlawumbi kunoHachiva Diamane bangafumana asazi but ke sayibona ke xa isenzeka leyo guys moving on guys kwemidlalo yesibini bisenzeka into enhle man i-Italy binxibe ikite red France inxibe ikite blue oDupont ke bebeqhubisana ne-Italy eFrance unbeaten in the competition bangu number 1 33 points bawafaka noka abahlali ke iFrance ke ibuyisa la consistency siyazi ngayo lento yokuthi
irugby singayiqala sibe namagingxigingxi i-tournament kodwa ke as i-tournament ihamba esiba nathi sikhula siba strong kwi-tournament ibuyela back ke xa ujonga kakuhle kule upcoming World Cup ungazideleli France no Ireland no England bajonge phaa kwi-semi-final quarter-final zaba ziitim ezibonayo uba uRussell uzamnika sleepless nights so ngisitsho ke kungakubi ngoku kodwa i-progression yabo squad building, squad depth, yonke into ikhona kwi-France guys. Big threat for us 2027. Besiciba ke ne-England zaba yi-threat but ke Bothwick usaxakane nento kunzima uvuthisa imbiza yakhe pha sawubona ixesha lifika. I-Wales kidlala ne-Scotland, very close game, 3-point difference. Wales 26, Scotland 26, Wales 23. So thusile ke i-Wales performance yayo ke i-Scotland besibethe England last week. Noko shem ucoach we-Scotland ubaphila abanye abantwana ijezi shem wanikile abanye abantwana kangafake the strongest team kodwa ke bayifumana ke lo 3-point victory but ke inika confidence kwela lizwe libizwa by Wales because Wales isengxakini lento kuthiwa ikula phase yo rebuilder, still rebuilding from former success to trying to get inantsika, trying to move on to possibly future new successes with younger players, more hungry players, more energetic players. But ke inhle i-performance, inhle i-tournament mandibe ngolo hlobo. I-Six Nations iyabukeleka ke bahlali. Sibhizi nge-weekends kodwa ke thina manje sihlale ke sikrobe bakwenzeka ntoni ko-Six Nations. Into ezi-right. Sibona ne-players ezintsha ezicome through ku-Ireland. Kodwa ke ikhona i-incident eyenzekileyo last week kwi-Ireland kudlala umfana omdakanyana, umfana omnyama. Bampuwisha ke phaa kwinantsika abalandeli base-Ireland. Bambuisha abalandeli base-Ireland ngenxa yenantsika yakhe ngenxa yebala lakhe asiyichazi ke loo nto singabathandi nabalandeli balo mdlalo sobizwa ngubhonqo because ku-Ireland leyo iyakwazi uthatha ii-players ezi-former South African players emabhokobhoko adlalele i-Ireland. So xa umuntu omnyama adlalela i-Ireland asiyithandi ke le nto kuthiwa i-racism in sport, asimi nayo loo nto. I-rugby is a sport for all cultures, for all races, for all shapes, for and sizes. So we don't stand with racism. Thina ke singaba South Africans watching this beautiful tournament. Gaske tournament singayimoshi nge-headlines ezingacacanga. I-tournament inhle iqhubeke ibenhle. Kodwa ke Six Nations izoba busy iyangena kwi-weekend ayogqibela kule siya kuyo or kule izayo kwanye bakho i-break anyana. But otherwise eyona game silindeleyo ku-Six Nations ngila England idlala ne-France France because ngathi France ngoku iphambili kwakhe points seyingu-number 1 kulok na-15 points eFrance, i-Ireland na-11 points, i-Scotland na-11 points, Ireland na-10 points njalo ke nezinye iitim. England number 4 kwelok. So sitsho ke ikhona i-hope uba kule weekend siyakuyo zawukhamana especially kula game ye-France ne-England eFrance bahlali. Those one of those blockbuster games ke thina abantu bayisibukelayo siyazibukela yathanda ngela 9 o'clock ebusuku sibe sibhizi naloo nto ke sibe sibhizi ke singiphathela indaba ezimnandi embhoxweni kodwa ke if ayithanda inkqubo yethu cela nisiphe u-like, usubscribe, nisifollow kuzo zonke social media platforms sikhona kuzo zonke sibhizi siyalungisa into zethu bamasiphinde nathi shorts YouTube shorts TikTok, Instagram sikhona kweza nto zethu. Cela nisiphe like, subscribe, follow, turn on the notification bell so that uzokwazi usibona xa siposta enye episode. Kodwa ke ngaloo mazwi besikhona sifikile sabona nangona bengatshati mntu simkile.